Cywydd y Gal, gan Dafydd ap Gwilym. Dyma'r unig gywydd o law y bardd trawiadol hwn ddaru Thomas Parry mo'i gynnwys yn ei olygiad o'i waith. Hwn fan hyn, gwaith Dafydd ap Gwilym. A be dwi am ei wneud ydy ceisio ynganu hwn gydag ynganiad cyfnod Dafydd ap Gwilym ei hun. Felly cywyd disgrifiadol iawn ydy hwn i aelod dirgel dyn, ac mae o'n hynod o greadigol. Gawn ni weld faint o hwn fedrwch chi i ddallt. Rhod i'w gael, rhaid i'w gwyliaw, arnad a llygad a llaw, am hyn o hawl pawl pensyth, hynna'n genach bellach byth. Rhwyd adau'n cont, rhaid ydyw, rhag hwyn, rhoi ffrwyn yn dy ffriw, i ddatal, fal na ffitier, eilwaith, clywynobaeth cler. Casodd rholbren wyd genydd, corn cod, na chyfod na chwydd, calenni gwragedd da cred, cylorffon, ceol arffed, ystym llundag ceiliagwydd, y cysgu, neu blu blwydd, paledwlyb, wddw paladflith, pen dar nimp, paidath chwimp chwyth, pyles gam, pawl ysgymwn, piler bon, dau hanner bwn, pen morlysywen, den doll, pŵl argau fel pawl i'r goll, hwy wyd na morddwyd mawrddyn, hirnos herwa ganos gyn, taradr fel paladr post, ben lledr elwyr bonllost, troso lwyd a bair trasech, clohigyn, clawr moildyn, merch. Chwybol, yn dy siôl y sydd, chwybanogl gnychio beunydd, y mae llygad i thiaden, a wyl po greignydd yn wen, pestel crwn, gwn ar gynnydd, purdan ar gont fechan fydd, tobren ar ffed merchedau, tafod cloch yw'r tyfiad cleu, cibyn dwl ceibiau dylwyth, croen dagell, ffroen dwygaill ffrwyth, dwygeill o sawna fod, llodraid wyd o anlladrwydd, lledr dwddw, llun asgwrn, gwddw gwydd, hwyl drwyth oll, hwyl drythyllwg, hoel drws y bair, hawl a drwg. Ystyr fod grit a thitmant, ostwng dy ben, planbren plant, ysanodd dy gysoni, ysgwd oer, dioer gwaed i, aml yw cerydd i ddynben, amlwg yw'r drwg, drwy dy ben.